Laithanai 13 April horo Champaknagar ni Chandrasado Para amchaio silai koklaimani patimungo paithago Rabindra Debbarma mungwi khoroksa borokno romkha Jirania thanani police. Bini phalnogo naitugwi manjakha USA swnamjak 7.65 mm pistol, kainwi magazine tei kaitham bullet. Bini sakao USA 120 clause B, 325/307/34 IPC tei 27 Arms Act kerongo naharjakha FIR. Paithago laithanai 13 April horo Champaknagar ni Chandrasado Para amchaio khlaijak chorok melao silai koklaimani patimungo chasal horo Rangking kamini Rabindra Debbarmani phalnogo naitugwi manjakha USA swnamjak 7.65 mm pistol, kainwi magazine, kaitham bullet tei kaitham bukcha cartridge. Abo hai kheno phalnokni nokphang Rabindra Debbarmano arrest khlaikha Jirania thanani police. Aro satai kwlaio, laithanai puila Boisakni salsa swkang Champaknagarni Chandrasado Para amchaio khlaijakmani chorok mela. Phiyaba chorok melao swkangni rang manthaino twiwi khoroksa borokni yago silai kokjakmani Chandrasado Para amchaini khoroksa borok. Phiyaba kisasani bagwi nangliya bini sago guli. Patimungni yagulo paithago a horono Jirania thanao khlaijakha FIR. FIR manmani yagulo teini salono silai koknaini logio thangnai Sanjit Debbarmano romkha Jirania thanani police. Romjaknai Sanjit Debbarmano swngphnigwi paithago chasal horo Rangkeng kamini Rabindra Debbarmani nogo raid khlaimani Champaknagar outpost tei Jirania thanani police. Rangkeng kamini Rabindra Debbarmani nogo mungsa manya phano kwtal tangwi tongmani bini phalnogo naitugwi manjakha USA swnamjak 7.65 mm pistol, kainwi magazine, kaitham bullet tei kaitham bukcha cartridge. Abo hai kheno phalnokni nokphang Rabindra Debbarmano arrest khlaikha Jirania thanani police. Patimungno twi Champaknagar outpost ni in-charge Sanjay Debbarma saka, rang puisa rwthai tongmani patimungo khoroksa borokni yago kokjakmani silai. Patimungno chaitugwi naitukmani yagulo silai tei silai koknaini romkha hwnwi. গত 13ই এপ্রিল রাত্রে 11:30টার দিকে আমরা তো চম্পকনগর সাধুপাড়া, সাধুচন্দ্রপাড়াতে একটা মানে ঘটনা ঘটে, সেখানে একটি গুলিকাণ্ড ঘটনা ঘটে। তার পরবর্তীকালে এর পরের দিন 14 তারিখে চিরঞ্জিত দেবনাথ নামে একটা কমপ্লেনেন্ট, যার ইডি অভিযোগ বলে একটা কেস রেজিস্টার করা হয় ইডি জিরানিয়া পিএসে, যার নম্বর হচ্ছে আপনার 2024/JRN/017, মানে 17 নম্বর কেস 2024-এ, যার এটি সেকশন হচ্ছে 120B, 325, 307, 34 IPC এবং section 27 of arms act. পরবর্তীকালে এটি তদন্ত করতে গিয়েছেরা আমরা ঘটনাস্থলে যাই, ঘটনাস্থলে গিয়েছেরা আমরা ঘটনার সত্যতা প্রমাণ পাই। আর ঘটনাস্থল থেকে দুটি এমটি কেস, রাউন্ডের দুটি এমটি কেস আমরা উদ্ধার করি। তারপরে সাবসিকুয়েন্টলি আমরা এই এভিডেন্সের ভিত্তি করে একজন এই অভিযুক্ত মধ্যে একজনকে আমরা ডিটেন করতে সক্ষম হই, যার নাম হচ্ছে সঞ্জিত দেববর্মা। তারপরে যার নাম হচ্ছে সঞ্জিত দেববর্মা, বাবার নাম হচ্ছে দেবেন্দ্র দেববর্মা, বাড়ি হচ্ছে জয়রাম সর্দারপাড়া। তারপর তাকে আমরা এই 2 দিনের জন্য রিমান্ডে লই আনি। রিমান্ডে আসার পর কিন্তু আমরা এটিতে weapon of offence, যেটা ওই বন্দুককাণ্ডে যে যুক্ত যে ওয়েপনগুলোকে আমরা রিকভার করতে পারিনি। পরবর্তীকালে মূল অভিযুক্ত রবীন্দ্র দেববর্মাকে, যার বাড়ি হচ্ছে আপনার এই রামকৃষ্ণপাড়া, খুমুলুং, রবীন্দ্র দেববর্মাকে আমরা এই গত পরশু 26 তারিখে আমরা অ্যারেস্ট করি এই কেসের এই তদন্ত করতে গিয়ে। তারপরে তাকে আমরা রিমান্ডে আনা হয় 3 দিনের জন্য। তারপরে গতকাল ইন্টারোগেশন করার পর তার কনফেশন মূলে আমরা গতকালকে রাত্রেবেলা 4:30টার দিকে, 4টা হতে 4:40-এর দিকে আমরা রামকৃষ্ণপাড়া যেখান থেকে এই লুকোনো ছিল, সেখান থেকে আমরা একটি made in USA একটি আমরা এই পিস্তল, তারপরে তিনটি রাউন্ড আর দুটি ম্যাগাজিন আমরা উদ্ধার করি। Bini sakao US 120 clause B, 325/307/34 IPC tei 27 Arms Act kerongo naharjakha FIR. Abo hai kheno koktisalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha Jirania thanani police. Jiraniani simi Probirni kokthum, Chini Khorang.